Пу пічіктерні Зоя Чертыкова хайраллап тутча. Мында Чиңіс кӱніне чарыдылған паза пайрамнығ алғыстас открыткалары. Халғанҷызы пӱӱл чайғыда Кремльдең килген. Анда Зоя Ивановнаа чылығ сӧстер читіріп, аны 90 чазынаң алғыстапчалар. Ууҷа пу син часха читкен тібессің дее. Чапчаң хайынчатханы чооғынаң на нимес, тудынчатханынаң кӧрінче. Ох, мин ам полған ползам, хайди чуртирзың, пілбинчем. Мин мында чуртабаспын, пис полған ползам. Парған ползам пірее чирзер. Хайда парарҷыхсар? Пірее чирзер. Ӱгреніп алған поларҷыхпын мин, пис полған ползам. Пу тах, пу мағат полған, чаа полбаан полза. Че пасха туста чуртирға киліскен ууҷа. Кічігдӧк ӧкіс халған, анаң чаа полған, іди пасталған хызыҷахтың аар істеніс чолы. Ол итпеен тоғыс халған полар даа ба, малды, ағас киреенді, трактор тінінде тударға киліскен. Миллионнар чонның ӱлӱзі андағ полған. Ол чыллардаңар амды киречілепче медальлар, танығлар. Зоя Ивановна пір оолны чуртас чолына кир салған, пархы, кӧргенектері илееде. Тарасхылап парған даа ползалар, улуғ сӧбіре аарлазып, улуғлазып пілісче. Постың кӱзіне пос тізенерге кирек. Мында астың адағы чарабас, мында астың адағы чарабас. Кізі нимезін дее сен мындағы. Позың ит ол ниме, раз позың итпинчезің, кізідең сур. Хайди идім мин мыны. Зоя Ивановна ӧткін тудынарға кӱстенче, иб аразынҷа ох тик нимелер идерге сыдынча, че кӧп сыбызын тынанча, тус тикке иртпинче, Хакасияда полчатхан киректердеңер ууҷа прай пілерге харасча. Олар ӧскірерге алған палаларға постарының чіли хайчалар. Газета хығырып алай телевизор кӧріп, кӧп ниме піліп алча. Че ууҷаның сурығлар парох. Ноға чаа палаларына чахсы хайығ салылбинча? Чылның сай андағ улуғлар асхынах полып одырча. Позы чуртапчатхан аңҷыл чонда ла пу кӱнде аның тиң кізі халбады.